Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоити. Кокоити Аԥсныҟа дааит ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәарц. Наши отношения, которые начинались с учётом всех тех сложных процессов, которые были в тот период, я думаю, что было сделано немало для того, чтобы как раз-таки Абхазия и Южная Осетия состоялись бы как государство. Мы рады вас видеть всегда в Абхазии. Спасибо за то, что нашли время, за то, что приехали. Едуард Кокоити иҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны иҟазаара иара изы шгәахәара дуу. Наши с вами встречи помнятся, и ваши и добрые пожелания, и шаги, которые вы предпринимали на укрепление того, что было наработано. Конечно, мы рады видеть Абхазию, видеть те изменения, которые есть в Абхазии. Вчера с ребятами поездили, походили. Конечно, это радует глаз, потому что история наших народов — это история как двух близнецов-братьев. И мы рады за ваши успехи. Аиԥылараҿы иазгәаҭан март 4 арыцхә иацу ахҭысқәа шмаҷым ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҟны. Ари амш аҽны 10 шықәса раԥхьа идунеи иԥсахит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Март 4 иира мшуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь, уи иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 70 шықәса. Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи Аԥсны жәлар реиԥш ауаԥс жәларгьы ирызгәакьоуп. Ҳара ҳазлагоз аусқәа зегьы еицыҟаҳҵон. Сара сеигәырӷьоит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа сахьрылахәу, Аԥсны ахадацәа аҩыџьагьы ргәалашәара ԥхьаҟатәи абиԥара иахьрымардо ҳәа азгәеиҭеит Едуард Кокоити. Март 4 Аԥсны раԥхьатәи ахада игәаларшәара иамшуп. Иара иԥсҭазаара далҵит 10 шықәса раԥхьа. Иналукааша аҳәынҭқарратә, аполитикатә усзуҩ, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, аҵарауаҩ, мрагылараҭҵааҩ иԥсҭазаара далҵит акыраамҭа ихьуаз ачымазара ӷәӷәа ашьҭахь. Аха иара игәалашәара зықьҩыла ҳтәыла ауааԥсыра ргәаҵаҿы иҟазаауеит акыр шықәса. Владислав Григори-иԥа иаанижьыз хәы змам аҭынха наунагӡа аԥсы ҭазаауеит. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа илшамҭа ҷыдақәеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааираҟны илагалеи, иара убас аԥсадгьыл ахьчараҟны иааирԥшыз афырхаҵареи рзы Владислав Арӡынба ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара, ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Иахьа шәҩыла ҳтәыла ауааԥсыра неиуан Ешыра ақыҭан агәаны игылоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибаҟахьы. Зегь раԥхьа арахь иааит ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа рыманы. Традициа бзианы иҟалеит ари аҭыԥ ахь қәрала еиуеиԥшым ахәыҷқәа рнагара. Амемориал иаҭааит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Сергеи Бабурин, Андроник Миграниан, Едуард Кокоити. Владислав Арӡынба ихьӡ ргәалашәараҿы иаанхоит 13 ркны ивагыланы аибашьра мҩа ицанысыз зегьы. Иара хаҭала дыздыруаз иргәаладыршәоит иҟазшьа ҷыдарақәа. Владислав даԥхьагылаҩын, ус дагьаанхеит. Иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаҩ хада уасиаҭны инижьит анышә дамардарц иқыҭа гәакьа Аладатәи Ешыра, еиҳа иуадаҩыз афронт ацәаҳәа ахьиасуаз. Владислав Арӡынба игәаҭахра нагӡахеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд ихацнаркуеит апроект Владислав Арӡынба аибашьра аамҭазы, уи ашьҭахьгьы ивагылаз иколлегацәеи иҩызцәеи рыҿцәажәарақәа, иара убас Аԥсны раԥхьатәи ахада шәҟәыла мацара афильмқәа рыла ихьӡ здыруа абиԥараҿы ахаҭарнакцәа рыҿцәажәарақәа. Афонд аусзуҩ Анна Кирапиан ишазгәалҭаз ала, аҿар ргәаанагара иазҿлымҳауп апроект авторцәа. Ари Владислав Арӡынба изы рыхшыҩҵакқәа аҭоурых аҿы уи ихаҭара иааннакыло ароль ишахәаԥшуа атәы. Апроект иаанаԥхьоит Аԥсни уи анҭыҵ инхои ргәалашәарақәа, рыгәҭахәыцрақәа ирзыӡырҩырц. Иахьа ҳапрограммаҿы иҟалоит ацикл ҿыц аҟынтәи раԥхьатәи адырраҭара. Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан игәалашәарақәа, уи шәахәаԥшырц шәылшоит ажәабжьқәа рнаҩс. Иахьа 70 шықәса ҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диижьҭеи. Џьгьарда ақыҭан игылоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоити, Урыстәыла иналукааша аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩцәа Сергеи Бабурин, Андроник Мигараниан, ҳтәыла ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дреиуан зыхшыҩ издыруа, изыжәлар рзы иамеигӡоз. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга анаҩс, иԥсҭазаара зегьы ауаажәларратәи аполитикатәи ус иазикит. Дышқәыԥшӡаз инаркны Сергеи Багаԥшь иныҟәигахьан аҭакԥхықәра зцыз амаҵурақәа маҷымкәа. 30 шықәса дырҭагылан Очамчыра араион напхгара анаиҭоз. Шамахамзар, дызҭаауаз ақыҭақәа рынхацәа зегьы идыруан, дазҿлымҳан урҭ рынхашьа, рыбзазашьа. Уи акәзаргьы ҟалап изыбзоуроу ажәлар Сергеи Уасил-иԥа иахь ирымаз абзиабара. Сергеи Багаԥшь ҳгәыла, ҳашьа, ҳқыҭа ҳахьгылоу абра анышә дахьамадоу, абра иалиааз, абраҟа идацԥашә, иабацәа рқыҭоуп абри. Иара абри ақыҭа бзиа ибон, дшаабжьашәалак, иара иаҟара аус змаз ауаҩы дшаахашәалак, абрахь даауан, аҷкәынцәа дрыԥхьон, агәылацәа изигон, ишәыгу ишәыбзоу ҳәа дҵаауан, џьара гәаҟрак ыҟазар, џьара мчымхарак ыҟазар, инап иакыз, илшоз ала дрыцхраауан. Иара иуеиҳәаз ҳәан, хаҵа бзиан, иабацәагьы ус иҟан. Абри ахәыԥшӡа ҳазқәгылоу, абри нырцәтәи ахәы ижәбогьы, абни ахәы, убригьы иабацәа рынхарҭоуп. Арҭ жәытәнатә аахыс инагаз уаан. Ақыҭаҿы акыр иаԥсаны, акыр рызлаз, акыр змаз уаан. Сергеи Багаԥшь атәыла анапхгараҭарахь данааи, аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Иара ихшыҩҵареи иполитикатә хәыцреи рыбзоураны, август мза 2008 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала ҳтәыла иаиоуит жәларбжьаратәи азхаҵара. Иҟалеит ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз ахҭыс. Иара наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Са сзыҳәан Сергеи даара ихатәроу, уаҳа зыда абзиарала царҭа змам аԥсуа хаҵа, апатриот ду, зыԥсадгьыл бзиа избоз, агәыкра зҵаз, абас еиԥш сгәаҟын даанхеит, дагьаанхоит. Дшыҷкәыназ даанхеит, рыцҳарас иҟалаз ишықәс изнымҵӡеит ҳәа. Аԥсны азыҳәангьы, аԥсуаа рзыҳәангьы, ҳарҭ зегьы ҳзыҳәангьы иҵегьы аамҭагьы еиӷьхар ҟаларын, иҵегьы хәыҷык анҵра иоузҭгьы. Избанзар, инԥа дуун, иламыс дуун, иуаҩра даара идуун, уи уаҩы дзахыԥо иҟаӡамызт. Зегь реиҵкыс иаартны, зегь реиҵкыс иҵауланы, зегь реиҵкыс иҳаракны, иара ипатриотизм, иара иԥсҭазаара зегьы зныԥшуаз ала иҟалеит абри апрезидент иҭыԥ аникылоз азыҳәан. Ус имариаӡамызт усҟантәи аамҭа, аибашьра еибашьран, аибашьра ашьҭахьгьы ҳара ҳзыҳәан есымша еибашьран, Аԥсны азхарҵаанӡа, аха абри Аԥсны азхаҵара, уи нас мышкала иҟамлаӡеит, ҩымшла иҟамлаӡеит, аха даара џьабаа дуӡӡа адибалеит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоити, атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Хотел бы поблагодарить от всей души весь наш народ, всех людей, которые все эти годы помнят, не забывают, приезжают и в снег, и в дождь, и в жару. Большое им всем человеческое спасибо. Спасибо руководству, что были проведены определённые работы, сделаны определённые вот опорные стены. Завтра будет проходить конференция, приуроченная к 70-летию отца, поэтому огромное спасибо всем тем, кто все эти годы и рядом стоял, и помогал, и не забывал. Просто человеческое спасибо. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит арҭ ажәақәа Сергеи Уасил-иԥа лассы-лассы иҳәалон. Иара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахьгьы урҭ ԥсра рықәымкәа иаанхеит. Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Қәарсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь изкны иаԥҵоу адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уаха ажәабжьқәа рнаҩс. Аԥсны аҩбатәи ахада дыргәаладыршәоит аус ицызуаз ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәаларшәара анаунагӡатәразы аусмҩаԥгатәқәа рыплан инақәыршәаны уаҵәы 5:30 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит аҭҵаарадырратә конференциа. Иара убри аҽны ацәыргақәҵа зал хадаҿы иаартхоит афотоцәыргақәҵа. Убри инаҷыданы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥгахоит Сергеи Багаԥшь игәаларшәаратә хәылԥазы. Аԥсны аҩбатәи ахада игәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥгахоит иара убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы лаҵарамза 29 рзы. Убри инаҷыданы аҳҭнықалақь аҿы иӡыргахоит Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаареи иусуреи ирызку Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәи Сергеи Багаԥшь ихьӡала иҭыжьу агәалашәаратә монетеи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Фазиль Искандер диижьҭеи сынтәа 90 шықәса аҵра инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи астолгьежь. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәылеи Приднестровтәи Молдавтәи ареспубликеи рыцҳаражәҳәаҩцәа Алексеи Двинянини Гарри Купалбеи, насгьы аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Астолгьежь аҿы ирылацәажәеит ашәҟәыҩҩы инысымҩеи ирҿиареи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Астолгьежь аарту Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, зыхьӡ адунеи ахыҵәахьоу Фазиль Искандер абаҩхатәра ссир злаз, убри аан ахӡыргара иашьҭамыз, згәы ҭбааз уаҩны дшыҟаз. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ашәҟәыҩҩи иареи ирыбжьаз аимадарақәеи аусеицуреи дрылацәажәо, академик иазгәеиҭеит акы иаламҩашьо ишыҟаз Фазиль Абдул-иԥа иуаҩратә ҟазшьақәа. Арҿиаҩ икалам иҵыҵыз аԥҵамҭақәа иргәылыжжуеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара, ибеиоу ирҿиаратә ҭынхаҿы ҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа рмилаҭтә ҟазшьа. Еицырдыруа иара иусумҭақәа урысшәала ишҩугьы урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. Искандер иаԥҵамҭақәа рҿы лассы-ласс иуԥылоит аԥсуацәа зхо, ихшыҩрҵагоу ацәаҳәа ҟаимаҭқәа ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Стилеобразующую роль играют абхазские слова, абхазские фразы, идиомы, крылатые выражения. Вот вспомним «Анапыхьарач», настолько колоритно вписалась в структуру его речи «Аколчаруки». Амра ӡаалон, солнце приводнялось. Дурноязыки, ибз цәгьоуп рымҳәо, ибз ҟьашьуп рҳәоит сеидру аԥсуаа. Сандро ичегем аҟны иуԥылоит. Аҟамчы хиҟьеит иҽы, искамчил. Вот это неологизм, действительно, самый настоящий. Аҵыс лаҳа ҳамҳәо, птичий инжир. Вот џьабаак адымбалаӡакәа ишаҟаз еиҭеигеит. Много таких очень интересных выражений. Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи зны илахҿыхуп, даҽазны илахьеиқәҵагоуп, иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа рбызшәа мариоуп. Адунеи аҿы еицырдыруа алитературатә классик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рырцәажәара ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Аҵак ду змоу иара иусумҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рыла идырцәажәоит, иҭырхуеит афильмқәа, иқәдыргылоит аспектакльқәа. Я очень рад, что, приехав в Республику Абхазия в качестве уже посла Российской Федерации, вот мой уважаемый друг и коллега Ираклий Ревазович Хингба всегда приглашает меня на спектакли, и, по крайней мере, мне удалось побывать на «Сандро из Чегема», на «Софичке» и понять, почувствовать вот этот дух абхазский, который присутствует, безусловно, в литературе Фазиля Абдулловича. Аиԥылара иалахәыз хаҭала Фазиль Искандер дыздыруаз, аус ицзухьаз азааҭгылеит иара изкыз ргәалашәарақәеи ашәҟәыҩҩы дызлахәыз ахҭысқәеи. Иара убасгьы ирылацәажәеит аклассик ииубилеи инамаданы зеиҿкаара азгәаҭо аусмҩаԥгатәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алексеи Баструков, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Валери Бганба имҩаԥигеит Таиф Аџьба ииубилеи иазку ауснагӡатәқәа реиҿкааразы акомиссиа аилацәажәара. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы ахыркәшарахь инеиуеит Таиф Аџьба аибашьраан ииҩуаз амшынҵақәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Бзиала иаҳзырша» аҽазыҟаҵара. Ақәыргыламҭа режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Апоет игәаларшәара иазку ахәылԥазқәа мҩаԥысуеит иара убас хәажәкырамзазы Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы, Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан аҿар рҳәынҭқарратә библиотекаҿы. Убри инаҷыданы хәажәкырамзазы акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрраҿы имҩаԥысуеит ахәыҷтәы қәыԥштә литература аҿиараҟны алагалазы Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа аилатәара. Иахьа Очамчыратәи амшын баӷәазаҿы амца акны абылра иалагеит аԥсыӡ шыла зыҩназ ахыбра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, уи азы аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалеит 12 сааҭи 34 минуҭи рзы. Ф-машьынак амца арцәара иаҿын, иҟоу адыррала абылра аанкылоуп, ԥсыҭбара ҟамлеит, абылра зыхҟьаз аилкаара иаҿуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа Галтәи рраионтә ҟәша аусзуҩцәа рхаҭарақәа шьақәыргыланы аҟәшахьы инаргеит изакәанымкәа аевкалипт ҵлақәа рыхҵәаразы гәҩарас ирымаз Шьашькәара ақыҭаҿы инхо хҩык. Дара ахьынхоз аҭыԥаҿы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит, иагьрымырхит аҵла ахҵәагеи 196 ҿаҳәара аевкалипт махәқәеи. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Уаанӡа хәажәкырамза 2 рзы Гал араион амилициа аҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан, аевкалипт ҵлақәа рықәхра иаҿуп ҳәа. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеиз аусҭҵааратә оперативтә гәыԥ ирбеит аевкалипт ҵлақәа 28 хҵәаны ишыҟаз. Ари афакт азы Гал араион апрокуратура агәаҭарақәа мҩаԥнагоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа адырра ҟанаҵоит Гәымсҭа ацҳала автомашьынақәа рныҟәара аамҭала ишаанкылахо азы. Адырра злаҟоу ала, хәажәкырамза 5 уахынла асааҭ 11 инаркны, хәажәкырамза 6 руха асааҭ 1-нӡа Гәымсҭатәи ацҳа аркхоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара инамаданы. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа амашьынарныҟәцаҩцәа рахь аҳәара ҟарҵоит ари ахырхарҭала рныҟәара аамҭала иааныркыларц. Иалагеит Масленица ҳәа изышьҭоу аныҳәа. Урыстәыла уи инарҭбааны иазгәарҭоит. Ачачқәа рныҳәа ҳара ҳмилаҭтә ныҳәақәа ишырхыԥхьаӡаламгьы, Аԥсны иазгәазҭо маҷҩым. Ари ачыс хкы бзиа избо даҽа фымш рымоуп уи аҟаҵаразы. Ҳкорреспондентцәа иҭырҵаауан ари аныҳәа аҳҭнықалақь ауааԥсыра иахьынӡарылаҵәоу. Есышықәса зегьы ирызцәырҵуеит азҵаара, иарбан мшу изықәшәоу Масленица ҳәа изышьҭоу аныҳәа. Амзараҿы уи аҵыхәала иалкаан мшык рбаӡам. Ачгара ду иалагаанӡа мчыбжьык шыбжьоу ауп ианазгәарҭо зыӡбахә ҳамоу аныҳәа. Ари ашықәсазы иара хәажәкыра 4 иақәшәеит. Аныҳәа мчыбжьы наҟьак иазгәарҭалоит, иагьхыркәшахоит хәажәкыра 10 рзы. Амасленица зегьы иазгәаҳҭоит, даара бзиа иаҳбоит, ҳаԥыло схәыҷгьы бзиа лбоит даара. Иахьа шьыжьнаҵы ишәҵхьоума, мамзаргьы? Мап, иахьа сахьымӡазац. Сдәылҵит амаҭәахәқәа зегьы еизганы, инаганы салагап ҳәа. Нас ачачқәа реиԥш иаҳӡуеит, ахш аҭаны, акәтаӷь аҭаны, хшыла иҟасҵоит, иҵаӷаӡа абас, нас, хкы-хкыла ирацәаны ахкқәа ыҟоуп, уи, нас, уара ишуҭаху иҟауҵо. Сара ишыздыруа иҟасҵоит. Ныҳәа дууп, уи ҳаԥылоит зегьы. Иҟоуп убри амшқәа, амчыбжьы тёщины блины ҳәа иҟоуп. Иҟасҵалоит зны-зынла ахәыҷқәа рзы. Иазгәашәҭома шәара ари аныҳәа? Абас ауааԥсыра рыҩныҵҟа аҭҵаарақәа мҩаԥаҳгон. Еилкаахеит ҳтәылаҿы Масленица азгәазҭо шмаҷу. Аха урҭ рыбжьара иҟоуп бзиа ибаны есышықәса имҩаԥызго. Ари аныҳәа ҳара иаҳтәым, аха зегь акоуп бзиа ибаны ҳгәы ацԥыҳәаны иҟаҳҵоит. Ахәыҷқәа ахьыҟоу аҩнаҭаҿы аныҳәа узавсӡом рҳәоит дара. Аҭаацәагьы ирфоит, ҳаргьы иаҳфоит, иҟаҳҵоит иԥшӡаны, астол иқәҳаргылоит. Еиуеиԥшым иҟоуп арецептқәа рацәаны, аха сара ишыҟасҵо џьашьыхәа, масла, аӡы, аџьыка, нас аварениақәа еиуеиԥшым агәылаҵаны. Ачаџь аҟаҵараан шьоукы дара рхатә марҭхәқәа рымоуп. Егьырҭ иаабац аклассика иақәныҟәоит. Акрыфарҭа «Леон» аҿы аус зуа ахәыҟаҵаҩ Антон Шиховцов еиҭеиҳәоит, ишыҟоу ирацәаны ухы иаурхәаша арецептқәа. Аха иара иаабац ала иҟаиҵоит. Агәалаҟазаара уманы уазнеир, амажәагьы унапаҿы иааиуеит, иҳәоит иара. Ззанааҭ иазҟазоу ахәыҟаҵаҩ сааҭыбжак иалагӡаны иӡуеит 200 рҿынӡа. Мы возьмём большой, большой сотейник, добавим туда пять яиц куриных. Дальше мы добавляем пол-литра молока. В этой пачке литр, примерно половину. Я это делаю на глаз, так как я делаю это очень много раз. Значит, добавляем туда соли и сахару по вкусу. Добавляем туда тепленькой водички, пол-литра, 1 к 1 к молоку. И все это хорошо взбиваем, перемешиваем. Сейчас я еще муку возьму. Потом я добавляю туда подсолнечное масло, именно для пузырьков, чтобы были блины воздушные, немножко в дырочку. Тоже на глаз мы добавляем. Такая масса, минут 30, хотя бы час, она должна настояться, она станет еще жиже. И поэтому нужно делать немножко гуще смесь. Ачаџьныҳәа иаҵоу амаӡақәа рацәоуп, урҭ ируакуп раԥхьа ирӡыз аԥенџьыр аҟны ааныжьра. Убасгьы урҭ рыӡраан зегьы ахьыԥшшәы аархәар, ари ашықәс аҭаацәара рзыҳәан иманшәаланы имҩасуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Агәаареи агәамҵреи зцым ари аныҳәа аҵыхәтәантәи амш анажьра зцу мҽышаны иԥхьаӡоуп, аха уи зынӡа даҽа хҭысуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 0-5, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.